Guys, ngolu tu aji dokdokké ngolu moba bulu happy birthday mane sémpé cake sé katbei kitomabong. To aro rupé lukol gímílo ngolu onan baru longko. Kumbasu takam ngok Patiria YouTube channel so video kala duné takam réngamém. To idé kabagai rupé beluné okko mutborung su mane botta bilamangko ajjaripé to video bonai pénam sé mane bonai pénamai to ayu karo bonai dung kapéné ajjari dagom. To sé birthday en kapolai video sém last kamé nolu kinyé sé birthday ajin. To idé bulu. Mane 1 bosor ko complete kabong, to asin dole mane atara wo. Guys, asin dole ngo atara wo appíngé akhirbad ko bibilang, appíngé video kan réngamé jate roi ampopé pupo jarpol duropé, to odokké appíngé comment box do happy birthday émna likhi liklang, ngo video ém ektangko bonaiyeku kangkanopé sék sékko comment ém bitakji. Odokké asin dole kolopé happy birthday. To ngo atara wo. Guys, ngolu tu